gelap ya, guys. Laporan Alik no. Iya. Yang mantap ya. Lancar aja nih ya. Lancar. Ada anginnya. Jualan anyar kono jangan sama kami itu bisa nih lah. Konvoyore ngetril, Bos. Baru muka dulu. Sampai 5 menit lah itu. Tapi baru 10 menit aja. Lancar gitu. 2 menit lah itu. Tinggal dulu fitting. Kalau ini kapan konten? Sampai tepat ini. Kalau namanya mbak napi gimana ya? Pikir kurang piro ngono kan. Pikir rata-rata kurang 800 kok kurang ya. Oh, yang mudah itu itu pertama kali. Ada pokoknya lah itu nggak bayar. Kata Haji perjanjiannya sampai bayar sampai ini nak kawal semua. Tinggalin sampai masuk kan. Katanya mah Iping habis. Kepengen tak, Bos?